Amailon Puyagi Manung Janba Lining Toe Sanamahi Minkairo Lining Toe Korumbagi Kangmin Nasi Ahan Bamakada Baitai Iekza Mayam Koi Pumna Makpu Aina Aigi YouTube channel Asida Mayambu Tarabna Ukjari Kangleicha Mayamna Aigi YouTube channel Asibu like share amasung subscribe Tobiduna Aibu Tauna Happy Bagi the Mak Mayambu Aina Hanna Tagatari Maitai Mata Kangleicha Mayam Kwaigi Kajitang Oirabasu Mating Kara Taujaba Ngamnaba Tangjariba Kongtang Asida Mayam Susarug Yabi Bagi the Mak Mayambu Aina Kangleicha Ama Oina Hanna Tagatari Maitai Mata Kangleicha Aikoi Masel Amana Amagi Tauna Hapkat Bagi Hainabi Puraknaba Hona Minasi Akoi Mayam Chokot Minasi Ngasi Mayam Kwai Pumna Maki Mapamda Aigi Oja Guru Singi Tauja Lagi Aina Tan Pangjarakwa Hijarakwa Khangjarakwa Amailon Puyagi Oiba Laiwa Tinwa Ipai Puna Zatnaramba Kara Tamjage Aina Yamna Ai Kangi Haibagi Wapamdi Nachade Aigi Pandamdi Aina Aigi Oja Guru Singdagi Pangjarakwa Khangjarakwa Kayabu Kangleicha Singi Kara Kajikam Oirabasu Mating Kara Oiba Yagadara Kanduna Mayamgi Mapamda Tamjabani Haujiki Matamasida Asuk Luraba Sing Laba Ipai Puna Tambiramba Amailongi Kanglon Kayasi Chendal Lambida Kanagumba Karana Sidin Naba Tegnaje Asigumba Sitobida Banapagani Natrabadi Hakjangda Laina Laitung Kaya Palak Bagi Ayabale Aina Tamjaba Awahi Wata Kaya Asida Soy Kiba Lan Kiba Hairu Daba Haido Kiba Haigadabana Hayo Dabana Jingba Soy Kiba Lan Kiba Wahi Karal Jat Kiba Kaya Yaurabasu Mayamna Maitai Mata Iekcha Amani Kallaga Ngakiyu Haina Aina Mayamgi Mapamda Hanna Da Kurumchari Nasi Kangmin Nasi Lining Toe Sanamahi Kurumbagi Matangda Laiwa Minkairol Hey Lining Toe Santong Apan Bai Pungo Nahaki Mongba Nasai Gonda Lejariba Nanai Tomba Tombi Minghaibiyu Asi Chingu Nangna Songang Lakpada Tinkang Nare Laikang Nare Hai Nangi Natik Nayai Su Kangjade Haijari Taujal Biyu Haijari Nanai Singnai Pungo Hey Lining Toe Chingu Nangi Natik Nayai Minglin Bu Saita Jage Nanaina Hey Lining Toe Nano Hai Chak Haya Chak Langba Chak Kunung Kona Chak Chak Marigi Oiba Naming Bu Saita Jage Hey Lining Toe Mai Tarang Ising Tarang Nungsit Tarang Natik Nayaina Tarang Hilen Holiba Yaibi Kongi Mabudho Ating Kok Baru Sidaba Koyum Lairup Luchingba Yaibi Yelho Ngaigi Amam Laisana Rakba Hey Lining Toe Kere Nungum Takub Ho Poidingu Nong Thang Tarang Len Tarang Laija Ipokpa Lindau Taubi Iroi Nai Lairen Tauroi Nai Nungu Sidaba Nungang Maharaba Yaipi Nungu Pimaba Chingu Koro Ayengba Wangma Ningtau Panjumba Huplang Mapal Tabirakpa Hara Mau Linglakpa Mi Sembong Kaibi Mahum Nunggi Paring Langsang Hulakpa Uka Maithong Yana Ipungo Mapok Khoira Yalakpa Singu Yawa Nakonje Langbal Khoimu Khondan Nabana Khonjen Ungangba Mayek Tokna Napok Khoira Yalakpa Hey Pungo Jingu Yawa Nakonjen Nabu Pongbu Temtam Lakpa
nahaki natik nayaibu kanana singthaba ngamgadage hauba loiba nahakni taruba mapamna nasak oibani nongkhom koiba ipungo tarang hilen holiba kayak dongda sathauba ipak thaki puyen bawo hey pungo yaibi kongi mabudho Yeno chukli pai di ba taipang lauching chao bani koncheng sana pipalen puhing sana lai jalen lairak yang bi sathau ba khongban nungda lalumba sana mahi ngau palen hey bungo sana pambal mahi len keku hai basu nahak ni phong phong hai basu nahak ni layo lang tanaw ba sana konso rin kayon ba tili len kau basu nahag ni yay manik tarang basu nahag ni nang na taipang sembani sida bagi maya thang na taipang yumbum kudingi ay pungo santong kajaw yari ba lining taubu oy bani do nanggi naming kaibu naday rem na kajik karadang saithajage tingi tilu lucingba yaibi tin maru sidaba sida hidak yairang cha konpu ningkham nanau ba chahui lelkhang kokhen ba mikhom yaikhom loi ba ipungo onglo yaibi ren sidaba bu yawa konkhang sagi namu pukning mathang lena themtam lakpa thiren onglei nonggi laba thiang thokna imu majeng khomna sana tono hunbirakpa awang nongning thau ingkhonda leiraga chingu lairemba kauba nangi natikpu sumangda leiraga kanglei ahenba kauba he laining thau mangonda leiraga thangol apanba kauba he pungo sadang khada leiraga koro hanba thong da leiraga thonga rel maiba pham lang da pham laga waktang nasin naba kauwa yaibi khangdong naba tolok mangoi naba he lining thau lairu da leiraga lairu hanba kauwa he lining thau santhong da leiraga santhong apan ba kauwa laija iron lungda leiraga ikhaire namung ba kauba warakta leiraga hui naha khwang nau ba kaida leiraga kairung ba phauda leiraga phaurung ba lauda leiraga laurung ba kauba jingu sayon yamba lai sangna chaba maram chama nipa mullaga chaba maram chama nipa chajak chahau yai phau yai chen pumba bu puthok pa he lining thau nahano adunge laija tarang thakta utang kap ka huiga tha yendo urong kin paring langsang hun uka mai thong yana malem leichem lakpa leichem chepta handaba lairai nanda handaba sabu bina yathong lon langhei bina yathong thing Malim leipum yaida hey lining thau nang bu nang na kaw ra bra ong khi kaw roi nai ong chiri ong chikhom ong chiwa ong chirit ong chito ong chiso ong gullari ong chikha ong chithum ong kol ang ong ipak tarang lairen leitakpa ngangnu ren ong set Chingpu ren sana mahi quay châu pung mít lang quay nong pum hing sang hing mi hing chik mi hing sang lấy nung kom si vi lai ren porong thok kurai songbu konde tang ba koilo amam ba achi ba khoi ba akai ba nongdam len akhu ba kon khai ren atam ba nongga chao nong nang len apong ba nunggon ba sana konsol ren kaijon ba
จีเล่นนังเล่นบะสนาติลีเล่นกอนเจ้าบะสัมโดนอายางบะไลนิ่งเท่าฮัลบะไหลลุ่มเล่นนงลุ่มเล่นงางกุบเพดจุมทางหายเพดติ้งติ้งหายนาเกวีนานายนาปุนิมเจรีจันพัมดีอาชีไลนิ่งเท่าสนาไม่เท่านี้โรลสิอิมุงดะตุเรอีเรจัลลบะอานาเอกกัลลบะมาตัมดะใหญ่พานะบะโกกนะบะเท่านี้โรลนี่ไลติจูไลจูบะปุ่มนะบะโกกนะบะนี่เท่านี้โรลดะจังกะดะบะปอจังดีขุดได้ยังเอาบะอามาเชนขุเนตขุดาอันนี้ละพอยละพังจังอันนี้ให้มานำนายบะอันนี้ไลสังอันนี้กว่ามาต้นทกบะอันนี้ปานามาปุ่มอันนี้เจียงขุดนักโคบะมารูตะเรติงเท่ามาต้นมานามังอาปานบะมาต้นตะเรลิกลาคาราจุงเอาจุหิงคาราคอยฮิยามสังโกมาพัมบะไตเรลปุงพายคอยรูไมระอันนี้เมกรูปไฮนิงอันนี้ไฮกรูอันนี้อาเทียนปวดอันนี้อาศิคุได้ยังเอาบะอดูดะคุณได้ยังเอาบะดูนะไลนิ่งเท่าไลมาเดลอันนี้กี่พิดาเท่าอดูกะไลนิ่งเท่าไลมาเดลอาเทียนปวดกาจะวะไลช่างอันนี้ดูนะไลนิ่งเท่าไลมาเดลกี่ไลหุ่นตะมูอาศิลอยระกะไตเดลปงไฟไปดูนะนาไฮโรลโซนดูนะไฮรัมไลรัมอาเทียนปวดนะจิงบะกายาดูนาฮีนาเชงูมาดูกะอีปากะไลน์ทองอีปากะไลน์มาไลน์เมรินซีแต่วิกะพัมพัมลังดับพิดาเดลังสินบิวไฮดูนะไฮเยาวะนาฮีนาเชงบะลอยระกะไลนิ่งทอกีทองนี้มิงเคโรลไลโชลละสีไฮจะสนจะดูนะไลนิ่งทองอีปาดาใหญ่พาทาวจัลฮีใหญ่นี่เยาวะใหญ่พากันนี่แย่นุ่งไงกันนี่ngasi oi nadi ai gi video asi matang asi da loi sin jara ge mayam khoi pumna magna video asi like share amasung subscribe to view mayam na ai gi video sing hau bode gi loi ba phau ba skip to bi da yeng view maram di skip to ra ga yeng ma badi lai rol gi akup marol kaya marak ta chitha nandha ba le ho gani khang ba da khara wa gani kari gumbada mayamna hainingba hangningba khangningba leibirabasu comment tawbirakpa yagani aduga yamna aruba wapam oirabadi aigi fb da oina message tawbirakpa yagani aigi fb gi link aigi video gi description da hapchakrabani asigumba khangmada yamna kanaraba amasung maitai inat liklambu mangdanaba tunggi charol surol phawba lehounaba haiba pandam thamduna aina mayamgi mafamda aigi video asi thamjabani mathangda taisu khangmada yamna kanaraba mayam ama leiri mathang asum mayam khangminasi hayum si daba mapu hong kuru si daba